Unamminerlu Musaannguaq Ostermann Søholm målit pingasut. Unammineq pikkunartorujussuuvoq sakkortoorujussuullunilu. Ukua unammisugut qiviaqqilaariarutsigit. Uani tunioraasuat qeqqani aqutsisuat 19-imik kiatilik Rodrigo Botiara ingerlalluartorujussuuvoq. Ingerlalluartorujussuuvoq, una ajornartorsiutaavoq kalaallit assersuineranni overgangeraangami, tassa overgangikkajuttarami. Taava sassaqattaaleraangatalu kalaallit taamaasilluni inissanilluni. Taakkunanngaarninngaanniit sisamanik målinnappoq. Tassa taanna kisitsisinnaanerat kalaallit suli qanoq pitsaanerusariaqarpoq assersuinermi. Kalaallit målimiittuat Isak Olsen aallartilluarpoq pingaaruteqarluinnartumik. Pingaaruteqartorujussuarmik, tassa neriuutigisimasarput aallaqqaataaninngaanniit tigoorianissaannik tigoorarluarpai. Aammalu takuarput Miilu kontrartillualaavillugu tunillualaavillugu. Tassa taakkua pisariaqartitagut annaassinerit, forsvarerluarnerit, ajornanngitsunillu målinik pinnannerit. Aallartikkatta isersimaqaterput Aqqalu Ingemann ajoquserpoq. Taartaa misilittagaqarluartutut oqaatigisinnaasarput Miilu Rosing aallartilluarpoq målillu pingasut isertillugit. Tassa Miilu aallartilluartorujussuuvoq. Nalunngilaa unamminerit marluk ilaanikuunani, ilaaleriasaarluni, isersimaqqaarluni aamma taanna presseqartorujussuuvoq tuimigut. Kisiannili kontrarnerit, isertitsinerit fløjiminngaanniit pingaaruteqartorujussuit taakkua ajunngilluinnartumik Miilup isertippai. Kalaallit minutsini marlunni anisitaanerit pingasut massakkumut pivaat. Aammalu aallarteqqikkutta ikinnerusussaatta OK-ikkut marluk. Unammineq sakkortoorujussuuvoq. Sakkortuvoq. Uggorilaarpara una kingulleq minutsimi anisitaanerami niup taanna nalunngilluarpaa nammineq kukkussutigalugu qanippallaarlugu asserlugu målmandeqannginneq pissutigalugu taamaasilluta aamma straffinnallutik. Taanna uggornalaarpoq kisianni isumaqarpunga aqulluaraat taanna dommerit killissaq. Sakkortoorujussuuvoq taamaattumik ajoqusertoqannginnissaa aamma taanna piniarlugu dommerit tassaniipput. OK-ikkut måleri maannakkumut isertitaqarnerpaaq nummer 2-mik kiatilik titarnerup killinganiittuat Gabriel Chaparro. Angisoorujussuuvoq nukittullunilu kisianni aamma kalaallit assersuisui soorlu nukittuujusut unammillerluarsinnaasut. Unammillersuarsinnaapput. Kisianni una eqqaamassuaa tassa nalunngilaa initusoq aamma oqaluusereersimassuaq taktikkeramik qanoq inissisimasassanerlutik. Sukkanerusumik taasarpaat una qallunaatut oqartugut rundt om stregen. Tassa sukkanerusumik taanna pisinnaasuugunikku nummer 19 taanna driblerusaarluni pigaanga tassa naluneq ajorparput stregi tunisussanngoraa. Silataaniit måleriartiinnarlugu takoriartigu. Stregi taanna aqunnerunissaa suli immikkoortup aappaani pingaaruteqartorujussuuvoq. OK-imi arsartut nummer 36 kiatilik immikkut maluginiagasatut aamma nammineerlutit nalunngilaq Christian Rostano. Fløjimi arsartuusoq pissinnikkaarujussuuvoq. Taanna pissinnikkaarujussuuvoq. Immaqa saassussinera sivittungaatsiaruttortoq. Ippassartut utaqqikatannermi immaqa naleqartumik taanna ilummooriasaarnera piareersimaffiginngitsoorpaa. Taanna piginnaasaqarpoq. Ippassaq takusakka malillugit aamma kontraqattaarlunilu fløjiminngaanniit teknikkigissorujussuuvoq. Aammalu takuarput marlussoriarluni ilummoorluni silataaninngaanniit pissingaatsiarluni måleri. Taanna piareersimaffigissuaa saamiata tungaani. Maani massakkut Nuummi Inussivik isersimaffigalugu pikkunartorujussuuvoq. Isiginnaartoqarluarpoq kalaallit tapersersorneqarluarput. Taanna suliassaq isiginnaartigulluarpaat. Ullumi maluginiarpara nittartakkani assut oqaluuserineqartorujussuusoq, tassa kalaallit isiginnaartut pisariaqartinneqarput. Anføreri Minik Dahl Høegh videomi oqaluppoq. Timersoqatigiit Kattuffianni, assammik arsartartut kattuffianni oqaatigineqarpoq kalaallit isiginnaartut pisariaqartinneqarput. Aammalu taanna suliassaq tigulluartorujussuuvoq, aamma takusinnaavarput kivitseqataallutillu arsartunik pisut. Unamminermi siullermi takutitassaqarunarpugut, teknikkikkut aqutsisorput ilaa. Eqqartugassatsinnik. Takanna. Uani massakkut takusarput Isak Olsen soorlu eqqaareeripput. Aallartilluartorujussuuvoq akisussaaffimmillu peqarnini nalunngippaluppaat akisussaaffimmi annertuumik paarisaqarluni. akisussaaffimmi annertuumik paarisaarpoq. Soorunami forsvar puigussanngilarput. Kisianni Isak akisussaaffeerujussuarmik paarisaarpoq. Aamma isumaqarpunga aallartinnerminngaanniit tigusassanik tigoorarai. Straffi tiguaa. Pingaaruteqartorujussuuvoq Isak unamminerup sinnerinut 30 minutsit kingulliuttunut tassa taakkua nassatassai. Aammalu holdeqatini ikiorluarumaarpai kontrani ajornanngitsunik pinissaanni. Aqagu unamminermi qasuersaarfiusussaavoq, qanoq pingaaruteqartigiva nukissat kingulliit uani immikkoortup aappaani nukissat tamaviaartut atornissaat? Pingaaruteqartorujussuuvoq. Miniu ippassaq oqaatigereerpaa. Aamma nassuiarpaa kalaallit isiginnaariarunik aamma takussaqqaarpaa arsartut 100 procent sinnerlugu, 120 procent sinnerlugu sukataarumaartut nukissat tamaviisa atussuaat. Aqagu freertussaapput imaassinnaavoq sungiusaqatigiilaartut kisianni taanna tassa ullumikkut unamminermut tassa nukissat taakkua atussuaat. Uani aallartileratta aamma eqqartugarput qatanngutigiit qeqqani aqutsisuusut, Heilmannikkut Miki Heilmann aamma Nuka Pilu Heilmann. Nuka, uani unamminermi qeqqani aqutsisutut akisussaaffini isumagilluarpaa? Isumagilluarpaa. Isumaqarpunga Mini aallartilluariarluni backikkut taakkua måleriartattaareermata Nuka inissaqalertoq taamaasilluni. Taanna atorluassuaa suli utaqqisinnaassuseq suli pigisariaqarpaa kalaallit. Takkutissaqqaarput chancet. Ataasiakkaarlutik inummut unammilleqattaalerunik tassuuna nalunngilarput Uruguaymikkut timikkut nukittoorujussuusut. Holditut una arsaleraangamik imminnut sukkatserivillutik arsaq tigugaangamikku chanceq annerpaaq tigusaraat. Uani kalaallit nunanut allanut unammisartuata immaqa oqarsinnaavugut isaasalerlugu utoqqasaartaat, misilittagartoortaat, Angutimmarik Kreutzmann takutitsilluartorujussuuvoq assersuinermi aamma. Neriulluinnaqqissaartunga unamminermi uani isersimanini atorluassagai. Tassani angrebimi takutippaa aamma piginnaanini suli takutitassaqarluni. Forsvarimi suli unammillertittattaarpoq taamaattumik taanna suli nukittorsarfigisariaqarpaa kalaallit talerpiata tungaanut tassa Uruguay saamiata tungaanut. Maanna Nuno Isbosethsen arsartunik sungiusaasunillu oqaloqateqassaaq. Minertik massakkut ajornakusuulaartoq naatsorsuutigalugulu unamminertik allanngortissagaat, kisianni annerusumik oqanngillat qanoq allanngortissanerlugu. Nunamut qujagallalaarpugut tassa kalaallit arsartui oqaaseqartussat oqaloqatigisussaavaa uani ilungersorput Uruguayikkut. Ilungersorlutik taanna aamma takutilluarpaat. 14-eraarput, imatut katataarujussuanngillat, neriuutigigaluarput kalaallit målinik sisamanik siuaqqanertik allatiinnassagaat. Tassa taakkua atorluarpaat nukittuffitik, stregi nukittuffertik atorluarpaat, inissarsiuppaat taamaasillugu naggataatigut stregi tuninissaanut periarfissittarpaat. Taamaattumik kalaallit suli utaqqisinnaassusaat taavalu sukkanerusumik stregi isumaginissaa tunitinnginnerani arsaq tigusinnaasuunikku tassa ajornannginnerpaassaaq kalaallinut. Minutsini 30 tullinnguuttuni qanorluunniit pisoqarsinnaavoq, unammineq suli takisoorujussuuvoq, sivisoorujussuartut misinnartariaqarpoq. Kalaallit uani unamminermi ajugaassagunik immikkoortup aappaa qanoq ingerlattariaqarpaat? Isumaqarpunga utaqqisinnaassuseq taanna pigisariaqaraat annertuumik. Taanna ingammik saassussinermi pigissuaat. Arlaannik aallartitaqaraangamik taamaasillutik immaqa ataasiakkaarlutik pinatik arsamik tunioraannerit ilalaarlugit tunuarterluariarlutik minikkut akukkut periarfissanissaqqaarpoq nammineq dribleriarlutik ima måleriaraluarunik tassa chance taanna annikitsut tigusarpaat. Kisiannili ima qanoq imminnut periarfississagunik tassa sivisuumik utaqqisinnaassuseq forsvarimilu taanna ataqatigiissuseq pigisariaqarpaat. Kalaallit immikkoortup aappaani qanormita pilersaaruteqarpat? Uruguayermiit stregiat sakkortungaatsiarpoq. Arlaatigut taanna oqaluuserivisi? Ja, tassa oqaluuseraarput taanna paalluarneruniarlutik anden halvleg. Første halvleg sakkukippallaalaat taava forsvar kiserngaattooqattaarluta. Amerlanerulluta 2 minutserneqarsaarluta matuniarsarissaarput taanna. Siuaqqanersi qanoq attanniarpisi? Tassa arpaannassaagut qasorpasileraangat første halvleg, taanna forsvarerluarluta kontra atorluarniarpugut. Apeqqutigilaassavara. Arlaannik allannguiniarpisi? Imatorsuunngitsoq. Forsvar taanna iluatseqqiinnassaaq streg taanna taava paarluaannarlugu sinnera taava angribimi. Uku inummut kukkunerat aamma piilaarutigu tassa iluarsissavarput. Qujan. Qujan. Rosenmark Kreutzmann tassa taamatut oqaaseqarpoq. Naammagisimaarpaa kalaallit arsarnertik. Ja, naammagisimaarpaa. Kisianni tusaasinnaavoq taanna eqqarsissaa eqqaalernerpaaq stregi. Suli taanna matunerusariaqarpaat. Taava takussuarput sukkut seance takkutissanersut. Kisianni taanna matusariaqavippaat. Akisoorujussuusinnaavoq minutsini marlunni nammineq eqqaavaa, minutsini marlunni anisitaanerit, tassa taakkua akisunaarneqarsinnaapput. Taamaattumik ataasiakkaarlutik stregi tigummineri akissaqartinngilagut taakkua imminnut ataqatigiinnerusariaqarpaat kimilleqqanittut. Tassa minutsini marlunni anisitaanerit kalaallit pingajussaat massakkut pivaat. Uruguayermiut marloriarlutik minutsini marlunni anisitaatoqarnikuullutik. Kalaallit 17-14-imik muminnermi siuaqqapput. Maannalu arsarnermi malinnaatitsisugut Noah Mølgaard aamma Danny Brandt iserfigiinnariaratsigit takanna. Tassa unammisut aallarteqqinnissaat maanngaanniit utaqqiinnarparput. Taanna alla illit aamma misilittagaqarnikuuat unammeqataasarlutit muminnermi siuaqqagaluarluni taamatut aallartilernermi misigissutsit suut niaqqumi ingerlaartarpat? Tassa arsartut ataasiakkaat namminneerlutik piareersimaniarsarisarput, kisianni aamma sianigisassaasarpoq piumavallaarneq aamma kukkusaqattaarnernik kinguneqarsinnaasarmat, taamaammat eqqarsarluartumik koncentrerniarsarisarput aamma aallartinnginneranni takuakka Iisaakkut arlariit piareersaqqissaarput. Arsarnissartik eqqarsaatigilluartarpaat, uanga tassa misilittakkanni piareersimalluarniarsarisarpunga unammineq aallartinnginnerani. Taavalu tassa malunnarpoq muminnissaq sioqqullugu eqqaallattaariinnarput, titarnerup killinganiittuat normu 2-mi kiatilik. Oqimaappasittorujussuaq Gabriel Chaparro. Suu. Tassa taanna Angutimmarik oqarneratut sanileriit ikioqatigiittariaqarput, kisermaateqattaaramikkit. Sanilertik arsaq ingerlaqqippat sanimut sulisariaqarput aamma. Unamminermi mumiliivillutik Minik Dahl Høegh minutsini marlunni anisitaanikuummat maanna mumereernermi aallartinnermi kalaallit arsartumik ataatsimik ikinnerugallassapput. Målmandilu anisikkallarlugu saassussinermi arfiniliullutik tunioraanneq maannakkut ingerlanniarpaat. Muminnermi isersimaqqaartut Milo Rosing, Angutimmarik Kreutzmann, Andreas Lorentzen, Nuka Pilo Heilmann, Akutaaneq Kreutzmann, taavalu Lars Ole Lyberth. Kalaallit qanormita aallartinniarpat angrebimi? Soorluuna rundgangerniartut saamiata tungaaninngaanniit. Aap, maannakkut fløjkrydseriarlutik rundgangerput. Milo Rosing, Nuka Heilmann, Angutimmarik Kreutzmann. Arsaq ingerlaartinneqarpoq. Lars Ole Lyberth isertitsigulumi. Super Lars. Super Lars. Kalaallit utaqqisinnaalluarnertik imminut akilerpoq. Qujanartumik qummuungaatsiaramiuk. Ai, nummer 24. Alejandro Velasco. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Aana titarnerup killinganiittoq pilluariarneratigut sanileriit sanilerikkunnaarsinneqarmata taamaalillutik Alejandro isertitseriarnissaminut periarfissinneqarpoq. Suu. Suli sekundit 15-it kalaallit arsartumik ataatsimoortumik ikinnerussapput. Angutimmarik Kreutzmann. Torrallavillugu teqeqquatigut isertitsivoq. Massakkut assersuinertik. Tamakkerput. Iluatsittariaqarpaat. Tamakkerput. Titarnerup killinganiittoq piareersimaffigilluartariaqarpaa massakkut. Rundgangimik Uruguaymiut aallartipput. Anivoq. Eqqissillutik aallaqqaataaneersinnaagunikku ajornavianngilaq. Tassa aallaqqaataaneerput. Uruguaymiut aamma utipallattartorujussuupput, kisianni kalaallit qilasoortagut aallarluaraangamik siulliusinnaasarput annertunngikkaluamik. Suu. Toraarluarlugu tunniussinerat pisariaqarluinnarput sukkasuumik saassussinerit iluatsissappata. Nuka Pilu Heilmann. Pulavoq. Isertinngitsoorlugu. Andreas Lorentzen. Andreas Lorentzen. Ujarassuaq isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Kalaallit målinik tallimanik siuarsimalerput. Andreas aamma assersuinermi pingaaruteqarluinnartuuvoq. Anginngikkaluarluni timikkut nukittoorsuuvoq. Kalaallit assersuilluarnermikkut arsartiguaat. Aamma malunnarpoq Uruguaymiut målinik tallimanik kinguarsimaleramik maannakkut. Lars Ole Lyberth. Ulapilersooqajaalersut. Suu. Ajunngilaq, kalaallit arsaq tigoqqittussaavaat. Suu. Aatsaannguaq Uruguaymiut sivikitsuararsuarmik saassussinermik tunioraassinnarlutik isertitseriaraluarput. Imaluunniit periarfissarsiorniaraluarput. Suu. Ulapilersuussappata taanna uatsinnut iluaqutaaginnassaaq. Aap. Massakkut målini nikingassutaasut tallimaapput. Taanna kalaallit eqqissillutik arsarneq ingerlattariaqassavaat ulapippallaarnatik. Milo Rosing. Isertittuunu. Uani unamminermi isertitaasa sisamassaat. Målinik arfinilinnik siuarmata immaqa kalaallit siuaqqanerat annertusiallassappat Uruguayp team timeoutertariaqalernissaanut pisariaqartilersinnaavaa. Suu. Minutsit arlaqanngitsut ingerlareeginnartut. Kalaallit killinganiittoq strafferlutik isertitseriartussaassapput. Soorluuna silataaninnga. Taama sakkortutigisumik ajunngilaa. Andreas Lorentzen. Aappassaa uani unamminermi minutsini marlunni anisinneqarpoq. Ilimanarpoq Eqalunnguaq assersuinermi taava atorneqartariaqalissaaq. Assersuinermi Andreas Lorentzen pisariaqartipparput. Ai. Nummer 9, Nicolas Fabra, pingajussaanik isertitsivoq. Dommerip naliliinera uani ingasangajappoq. Målmand anisikkallarlugu. Kalaallit arfiniullutik maanna saassussinermi tunioraapput. Uruguay suli 6-0-imik assersuiuarsinnarpoq. Unammineq aallartimmalli sassasinnerusumik assersuutillugit suli takunngilagut. Kisianni kalaallit appakaatillattaapput. Dommerip talini kivippaa. Assa, soo. Taamatut tigumminnittut nalinginnaasumik minutsini marlunni naleqarsinnaasarput. Assani tigullugu nammineq. Pinngitsoorani misiliisariaqarami dommerip talini kiveqqagamiuk Angutimmarik isertitseriaraluarpoq. Dommerip aatsaaginnaq naliliinera isiginnaartut isumaqatigiingerrattorujussuugaat. Suu. Aamma paasinarpoq. Isak Olsen! Inussivik isersimaffigalugu nuanneq. Suu, assut. Målit arfinilinngortinnissaat periarfissaqarput. Iluatsinngilluinnaqqissaaraluarpaa Angutimmarik Kreutzmannip. Kalaallit arsartui maanna tamarmiuleqqipput, maannalu Minik Dahl Høegh isersimaqqilerpoq. Minik qinngamiuk eqqortitallakkami. Qeqqani tuniorasuat Uruguaymiut assut aalassaqippoq anginngikkaluarluni. Strafferlutik isertitseriassagaluarput isersimanngitsuupput. Isertitsinerat. Milo Rosing sukkasuumik saassussipput, Nuka Heilmann, Akutaanik Kreutzmann. Aallaqqaataaneeqqillugulu. Tassa pisariaqarpoq kalaallit eqqissillutik ulapippallaarnatik saassussisarumaartut. Minik Dahl Høegh aatsaaginnaq aporneqarnermi kingorna qinngamigut aakkunarami aningallalaarpoq. Andreas Lorentzen, Eqalunguaq Christiansen. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Piareeqqanngitsoongajaapput, qujanartumillu qiviapallakkamiuk. Assersuineq iluatsittariaqarpaat. Mumereernermi qujanartumik titarnerup killinganiittoq suli iluatsitsinngilaq. Suu. Unali qeqqani agguaasuat. Angissutsimikkut assigiinngerujussuaannaramik taama sakkortutigisumik tigumminngikkaluarpaa. Akutaanik Kreutzmannilu minutsini marlunni anisinneqarpoq. Dommeri assorsuaq uani eqqumiitsunik naliliillattaapput. Kisianni neriuppunga kalaallit taanna nakkassutigissanngikkakkaat ingerlaqqiinnarlutik. Dommeri aalajangigaa allanngorneqarsinnaanngillat. Isertitsisuugorlu nummer 24. Aliando Velasco. Isertitami pingajussaat. Qanilleqqitsinnaveersaaqqissaartariaqarput. Suu. Uruguaymiut målit nikiassutaasut tallimanngoraluartut maanna sisamaapput. Kalaallit isiginnaartut nippaqqipput. Minik Dahl Høegh. Assut piareersimaqqissaarfigineqarpoq Uruguaymiuninngaanniit Minik Dahl Høegh. Arsamik tigusiniariartoq ingerlaannaq sassarfigalugu tikipallanneqartarpoq. Suu. Dommeri talini kivippaa. Suli tunniussinerit sisamat. Ai. Tigummineqarpoq. Taanna minutsini marlunni naleqarniarli. Ilumut assigiimmik siggarniarlik. Ai. Suli tunniussineq ataaseq. Nuka Heilmann. Ja! Ja! Isertitsillugulu. Unamminermi isertitaasut tallimassaat. Soorluuna Uruguaymiut nummer 74 anniarpasittoq. Guillermo Melian. Aajuna Nuka Heilmannip Minik Dahl Høeghip iseriartornermini aporunaramiuk piarigunanngikkaluarpoq. Suu. Nikueqqippoq. Tassa Uruguaymiut saassussissallutik piareeqqipput. Isiginnaartut nuanneq. Suu, assut. Aammalu. Titarnerup killinganiittoq Gabriel Chaparro uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Kalaallit ingerlaarteqqaartariaqarpaat. Målit sisamanut siuaqqapput. Pisariaqanngilaq unapinnissaq. Minutsit aqqanillit ingerlareerikatapput. Ai. Aammalu isertitsilluni nummer 7, Braulio Liis. Kisianni uani kalaallit nersualaagassaapput ukiut tallimat qulit qiviaraanni massakkut arsarneq teknisk fejlerpassuarnik imaqarpallaarneq ajorpoq. Suu, kisianni aatsaannguaq kukkuneq akisuvoq. Suu, kisianni isertitsiffigineqarnermik naloqarpoq. Suu. Qaaminik misilittaqqillugu suli. Nuka Heilmann. Ui. Straffe. Straffertussaassaaq. Soorluuna aamma minutsini marlunni anisitaasussaagaluartoq sanianinngaanniit ajakkamiuk. Insi Olsen naammagittaalliortorujussuuvoq. Kalaallit sungiusaasuat. Nuka Pilu Heilmannip pissinnerani aajuna arriillisinnerani takulerparput. Sanimut ajappaa. Minutsini marlunni anisitaanermi naleqartussaagaluaq. Suu. Maannakkullu. Minik Dahl Høegh. Ja. Isertillugu. Isertippaa. Uani unamminermi isertitaasa tallimassaat. Arfinilinnik maanna siuarsimalerput. Sisamanik. Sisamat. Kissaatigigaluarlugu arfiniliussasoq. Isiginnaartut assut nuannerput. Qaa, kalaallit. Ai. Titarnerup killinganiittoq assut ikiorluartaramigit. Suu. Nammineq arsaq tigunngikkaluarlugu Maximo Conso isertitseriarmat. Akutaaneq Kreutzmann. Isertitami pingajussaat. Sillimaffigisariaqarpoq nummer 2-mik kiatilik. Arsamik tigusinngikkaluartoq taassuma periarfissarsiussaasut aamma appakaatsinnaveersaarnissaat. Suu. Taannaarikasi aamma sukkagami. 19-imik kiatilik anginngikkaluarluni sukkavoq. Minillu taannalu assut unamminiarunarput. Suu. Dommerit talinik ivittariaqalerpaa. Ai, straffiunngilaq. Nej, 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 nej. Aamma uani Minik aappassaa minutsini marlunni anisinneqarpoq. Atorfissaqartipparput Minik. Kaisak. Ai. Ai. Siluun taanna straffillaqqikkuloqaaq. Suu. Nicolas Fabra. Kisianni aamma takoreerparput Minik Dahl Høegh anisimagaluartoq assersuisut sinneri suliassamik naammassinnilluarsinnaapput. Suu. Minik anisimasaqattaaraluartoq suli neriuutissaqarluarpugut. Suu. Aamma Milan Olsen atorluarneqarsinnaavoq. Periarfissaq ilaanniippoq. Akutaaneq, Angutimmarik Kreutzmann. Ai. Målmandi passersualaavissoramiuk, målmandi anisimavoq, qujanartumik iserteriannginnamiuk. Qaa Isak, ai. Uani unamminermi Federico Rubo isertitaa siulleq. Målit nikingassutaasut marluinnanngorput. Tallimanngoraluaramik minutsit 15-it ingerlareerput. Kalaallit suli sekundit 50-it arsartumik ataatsimik tikinnerusussaapput. Una saassussinermi isertitsisariaqarput. Nuka Heilmann, fløjimilu Aqqalu Sandgreen. Assa sakkortungaatsiartumik isertingajalluinnarpaa. Aammalu isertinnaavoq qujanartumik. Periarfissaq utaqqilluartariaqarpaa kalaallit maannakkut. Suu, minutsit. Kukkunerup kinguneranik målinik nikingassutaasoq ataasiinnanngussappat aamma pissanganarpallaaluatsialissagami. Suu. Aamma måli apeqqutaalernissaat kissaatiginanngilaq, kalaallit 2 pointi uani atorfissaqartippaa qanorluunniit ingerlaqqinniarunik. Minutsit 14-iinnanngorput. Ai. Ja. Uani arfineq-marlunnerani takussavarput aamma. Akutaaneq Kreutzmann minutsini marlunni anisinneq aamma aappassaa. Utaqqikatannaveersaarnissaq pingaartorujussuuvoq. Aatsaannaq immaqa siusippallaaluatsiartumik isertitseriarnerup kingorna Uruguay sukkasuumik saassussinissaminut periarfissinneqaraluarami. Nuka Heilmann! Taavalu nummer 2, Gabriel Chavarro, minutsini marlunni anisinneqarpoq. Pingaaruteqarluinnartumik kalaallit isertitsipput. Imminut iluatigiunnaavilluni Nuka Pilu Heilmann isertitsivoq. Uruguayermiut massakkut saassussipput, tamarmik tallimanik arsartoqarput. Nej, nej, nej. Dommeri ussersorpoq. Taliminik parnaarlugu tigummitinniarsarisoq Uruguayminngaanneersoq. Aamma imminut igittaqattaarami assut taanna nummer 13. Akisunaarsinnaavarput eqqarsarluanngikkutta kalaallit. Siunertaa paasinarsereerami anisitaaseqqinnissaa. Aap. Nalunngilluarpaat marloriarluni anisitaareersoq. Ai. Immaqa uani unamminermi Taatsiaq Villadsen aamma misilinneqarsinnaavoq. Aap. Minutsit ippassaq takoreerparput arsarluartoq. Kingulleq mumereernerup kingorna Isak assigiseqattaarpallaarunnaarami. Minutsit 12 sinnilaarlugit amigaataasut kalaallit målinik marlunnik siuaqqallutik maannakkut periarfissarsiorput. Minik Dahl Høegh. Isertinngitsuulaarlugulu. Eqalunnguaq Christiansen assersuisuni iserpoq. Qeqqani. Kalaallit arsartuut erniinnaq tamarmiulissapput, tamarmiulersinnaalerput. Taanna normu 19-ikasik. Taannakasik. Taannakasik. Kaajattaqattaartarami. Allaannginnamik minutsini marlunni anisitsiniartarput. Målit napasuut eqquinnarlugit. Milo Rosing. Milo Rosing. Ai. Ajoraluartumik minutserpassuit kalaallit isertitsinngillat. Nuka Heilmann isertitsinera eqqaassanngikkaanni. Kalaallit isiginnaartut qiimmassaapput. Uruguaymiut arsartut aamma tamarmiuleqqereerput. Soorluuna aportaagaluarpoq. Nateq aallartinneqalaarallassaaq. Pinngitsoorani una saassussinermi kalaallit arsaq tigusariaqarpaat. Joo. Siuaqqanerlu målimik ataatsimik ilaqqilaarlugu. Neriulluinnaqqissaarpunga Akutaanik Kreutzmann, Minik Dahl Høegh. Ja, Isak! Isak Olsen. Ai. Neriulluinnaqqissaarpunga Minik Akutaanerlu minutsini marlunnik tunineqaqqissanngitsut unamminerup sinnera atorfissaqartippagut. Minutsit quliinnanngorput. Quliinnarput. Milo Rosing. Milo Rosing isertariaqarpoq. Ja! Ja! Kiisami. Piaripallattariaqarput kalaallit. Suu. Massakkut assersuinermi. Minutsit immaqa arfineq missiliorlugit kalaallit isertitsinngillat. Suu. Uruguaymiut periarfissarsiorput, soorluuna sivitsortoq. Dommeri talinikiuppaa. Aa, una. Akutaaneq aamma pisaritinnianngikkunik sianigilaartariaqarpoq. Malunnartumik skuespillerniaqattaarput. Taava Akutaaneq pisaritinnaveersaartariaqassaaq. Ai. Ai, vippersualaavippaat. Uani unamminermi tallimassaat Federico Rubro isertitsivoq. Målmandip annaassinissaa massakkut pisariaqartilluinnaleqqaarput. Suu. Massakkut kalaallit periarfissarsiorput Minik Dahl Høegh. Akutaaneq Kreutzmann. Milo Rosing. Ja! Isertittuulumi. Pingaarutilerujorujussuarmik Milo Rosing isertitsivoq. Isertitami arfernat. Pissillualaavissorput ilummut. Suu. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 25. Målimik kingassutaasut marluk. Ai, nej, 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 nej. Neriuppunga Andreasi minutsini marlunni. Naa. Arlalisinnerani atu takulaartigu. Aajuna. Aa, tassa. Aamma sakkortulaarami. Ajoqaaq Andreas Lorentzen aappaluttumik nittaavigineqarmat. Suli sinneri pisinnaarsuupput. Suu. Isumalluutillaarluarpugut. Isiginnaartut assorsuaq immassaapput. Tamarmik nikuillutik. Maanngaanniit isiginnaartuni assut pikkunarpoq. Qiimmassarpaat. Uruguaymiut arsaq ingerlappaat. Qanormita iliorniarpat. Straffertussaassagaluarpugut. Suu. Isersimanngitsuuppat. Nummer 13. Maximo Cancio. Målmandi anisillugu Minik Dahl Høegh iserpoq. Qaa, kalaallit. Isertariaqarpoq una. Team timeout kalaallinik piumasarineqarpoq. Aamma pisariaqarluinnarpoq unamminerup taamaasinerani. Arlaannik isumaqatigiissutinik erseqqissaanngikkaanni arlaatigut tappakaateriarnissamut isumaqatigiinnissaq. Minutsit 25. Ajugaarput. Kalaallit isiginnaartut erfalasut kivillugit nikorfarrattut isigalugit assut nuanneq. Kalaallit massakkut eqqarsarluartumik arsartariaqarput. Periarfissaasinnaasut tamarmik atorluarneqartariaqarput, målmandigut tigooraalertariaqarput. Pisariaqartipparput. Minik Dahl Høegh piareersimaffigineqarnerujussuaq. Suu. Arsartuninngaanniit Miki Heilmann iserpoq, isuatungerpiaanut isertinneqarluni. Isiginnaartunik assut nuannarineqarpoq ippassaq takusaminnik. Unammineq ingerlaqqippoq. Minik Dahl Høegh, Nuka Heilmann, Akutaaneq Kreutzmann, Miki Heilmann. Arsarneq ingerlaartippaat. Nuka Heilmann. Akutaaneq periarfissarsiorpoq. Uruguaymiut ajoraluartumik assersuisui inissisimalluarnermut. Suu. Uatsinnut uggornalaartoq taanna. Dommeri sivisuinnaarpoq nappaanissaanut. Isertitsisinnaveersaaqqissaartariaqarput uani. Suu. Minutsit tallimat sinnilaarlugit taamaallaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Nukiit kingulliit atorneqartariaqarput. Ja! Eqalunnguaq Christiansen assortuaavillugu. Kalaallit arsartut tamarmiuleqqipput. Ja! Isak Olsen! Isak Olsen! Pingaarunneqaqisumik annappaa. Miki Heilmann sakkoqittartikkaluarami. Qaqutigoortumik. Aajuna angumereqqarluinnarpaa. Suu. Tikertakeqaaq. Qujanaqaaq kukiiarsimanngimmat. Una isertittariaqarpaat saassussinerminni. Minik Dahl Høegh. Ai. Målmandialluunniit pikkoreqaaq. Suu, tigoraallattaavoq. Kalaallit assersuineq. Miniup pisariaqarfissarsinissaa ajunngitsumik ammaraluarpaat målmandiat kisianni kakkaqigami aamma. Suu. Uruguaymiut. Ai! Taamaalilluni unammineq naligiiffioqisoq 28-28-mik killiffeqarpoq. Minutsit pingasut sekundit 35 amigaataapput. Akutaaneq Kreutzmann. Minik. Oj. Qa! Ja! Ai! Straffe! Ja! Nuka Heilmann kusanavissumik qaangiivoq. Minik Dahl Høegh strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Isertariaqarpoq. Isertinngitsoornissaanut akissaaruteqqavugut. Suu. Allannissaanut piareerpunga. Minik Dahl Høegh. Qa, Minik. Iserpoq. Ja! Isiginnaartuassap pissangarqassimassapput massakkut. Aap. Uani isertitsisinnaveersaaqqissaartariaqarput. Oh, oj, oj. Oj. Ja! Una pinnatik arsaq ingerlaterusaartariaqarpaat. Pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq arsaq isernissaa massakkut. Sakkugissaarpugut. Assa Inussivini pitoq. Joo. Qanormita nakkasissavaat. Ila. Qa! Mino Rosing! Ai! Qa, piareeqqit. Ajunngivissumik isuata tungaanut ingerlakkaluarpaat. Aamik taannakasik. Titarnerup killinganiittumik ikiorneqarluarami. Angitigaluni aamma aalassarippoq aamma. 29, 29 minutsit marluinnaapput. Nej, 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 nej. Nuka Heilmann. Oj. Ajunngilaq, taamaammat misileraanginnartariaqarpoq, Nuka misileraanerani, eqqumaffigineqarnerani allat periarfissarsiniassapput. Suu. Minut! Ja! Minutsit ataaseq sekundillu tallimat. Amigaataasut kalaallit målimik ataatsimik siuaqqapput. Pingaaruteqarluinnartumik Minik Dahl Høegh isertitsivoq. Assersuisut massakkut pimoorussaariarput piareersimaqqissaarlutik. Målmandip annaassinissaa pisariaqartipparput. Qaa. Qaa. Oj. Sekundit 35. Assorsuaq pissanganarpoq unammineq. Nukiit nungutai massakkut atortariaqarput. Huh, assaa pissanganaq. Team time out, Uruguay piumasariva. Vamos a hacer así. No, no. Atento, atento. Pero no la queremos acabar, queremos acabar. Calma, calma. Vamos con Asturias de Fede. Asturias de Fede. Fede, hacé la corta y andate al rincón. Hacésela llegar y subí aunque sea con poco ángulo, que el máximo al fly. Y después hay que defender una base, hay que defender una base. Tassa unamminerup naammasseqqissaarnissaa tikillugu tunioraassinnarlutik naligiissutaasinnaasoq iserteriarniarlugu Uruguaymiut isumaqatigiipput. Neriuqaanga pissangasorujussuussasut aamma. Suu. Kalaallit pissanganerat qulaarutissaanngilaq. Isertitsissappata. Sekundit 34. Isak Olsen massakkut atorfissaqartipparput assersuisullu. Aportaavoq. Ja, kalaallit arsaq tiguaat. Qanoq pisoqarniarpa? Straffigooq. Naamik, aportaavoq. Oh. Time out. Naa, naakka. Time outertunuku. Aap. Uha. Isumaqarlunga straffip nalaani. Suu. Tikkuarma isumaqarlunga SM allaqqaatillip. Isiginnaartut. Sekundit 24. Piffissaq. Kalaallit. Iserpat ajugaaneq qulakkeerneqassaaq, isinngippat Uruguay suli naligiiginnarnissamut periarfissaqarpoq. Dommeri nappaajaarsinnaavoq arriippallaamik ingerlagunik. Arsaq katannaveersaaqqissaartariaqarpoq. Arsarneq pissanganarnerusinnaanngilaq. Suu. Qaa, kalaallit. Lars Ole Lyberth, Nuka Heilmann. Miki, tupinnartuliorniarsi. Ai, 3 meter. Sekundit 6. Miki Heilmann! Ja! Ja! Kalaallit! Ajugaapput! Kakkaak! Miki Heilmann tupinnartuliorniarsi. Tupinnartuliorpoq. Kalaallit ajugaapput. Semifinalimut angupput. Naa, ingasak. Miki Heilmann. Isertitaa ataaseq uani unamminermi. Pingaarutilerujorujussuaq. Arsartut arlallit minutsini marlunni marloriarlutik annisitaaqqaneranni assut pissagavugut annisitaaqqittoqassanasoralugu. Qujanartumik taamatut pisoqanngilaq. Ingasak. Kakkaak. Naa, sajuttuinnaavoq. Kalaallit Nunaat Uruguayminngaanniit kakkannerupput. Aap, ukiut arlallit Panamerikamiut pissartanngorniuttarneranni Uruguay kalaallinit qaffasinnerulaarluni inissisimasareersoq ukioq manna tamanna allanngortinneqarpoq. Kalaallit Uruguaymiit inissisimalluarnerusussanngorput. Assi nammineq oqaluttuarniarlik. Aatsaat. Kalaallit ima ataatsimuullaqqitsigipput. Siorna alianaqisumut pisoqarmat ataatsimoorpugut. Ukiut ataaseq qaangiummat pingaaruteqaqisumut kalaallit ataatsimoorpugut. Qujanarujussuaq. Attortinnartorujussuuvoq Saarannguaq, qanoq nammineq? Attortinnartorujussuuvoq. Takusinnaavakka aamma arsartut qanoq takusinnaavagut tamatta Kalaallit Nunatsinninngaanniit qanoq nuannaartigisut, qanorlu pingaaruteqartigisoq una unammineq. Miki, nalunngilarput Miki 53 minutsit anisimasinnaasoq, 7 minutsillu kingulliit tassani aalajangiisooqataasinnaalluni. Uani unamminermi dommeriusut nalilertariaqarpagut. Immaqa taama unammineq sakkortusigisoq qasserneqangaatsiarput. Suu, una kisianni eqqaalaarusuppara immaqa aamma kalaallit piumanermut tassani immaqa niaqup nakkaannginnissaa taamatut taasarpaat. Nalunngilaat suniarsarisut Uruguayermiut. Taamaattumik killissartik ujartariaqarpaat. Qaangeqqalaaqattaarpaat nalunngilara. Qullasinaarunikkut tacklingi tassa 2 minutsimik akeqarpoq. Nalimmassalaarsimasuugunik taama ulorianartigisimassanngikkaluarpoq ingammik Andreasikkut Minikkut marloriarlutik Akutaanikkut anisitaanerat. Uani kalaallit semifinalimut anguttooqaatigisariaqarpagut kisianni Canadamut ajugaariaannaagaluarlutik kisianni ajugaareerlutik isissanngilluinnarput. Pingaaruteqartorujussuuvoq, pingaaruteqartorujussuuvoq Canadamut ajugaareernatik isernissaat. Unammineq alla unatulli pingaaruteqartigaaq. Soorunalimi aamma Brasiliaqarpoq. Hjemmebaanerpugut takoriartigu qanoq kalaallit tigussaneraa Brasiliamoornerat. Kisianni Canadamoorneq unammineq kingulleq pingaaruteqarnerpaatut tassani taasariaqarpoq. Tassa isumaqatigiissuteqarfiginikuusaraluarput arsartut ilaat Akutaanik Kreutzmann. Taakani misigissutsini sakkortuut atorpai ajunngilaq. Kisianni uani immikkut isiginiartariaqagarput oqarpunga immaqa Milo Rosing. Milo Rosing pingaaruteqartorpassuarnik isertitsivoq. Tassuuna takutippaa qanoq misilittagaqarluni ukiut ikiu 12 qaangiupput landsholdinngorami. Ippassaq ippassaani anisimanikuuvoq isiginnaartuulluni. Takutiinnarpaa aamma qanoq piareersimatigaluni ippassaq nammineq taareerpaa. Ulloq ataasiakkaarluni tigorarpaa imatut utaqqinianngilaq iseriaannaavunga imaluunniit sinngittuussuunga. Ulloq ataasiakkaarluni tigorarpaa aamma tassuuna takusinnaavara piareersartuarsimasoq. Eqqaanngitsoorsinnaanngilarput kalaallit matuat Isak Olsen. Pingaaruteqartorpassuit. Pissangalaaleraluarami anden halvlegimi annaassai første halvlegimitut ikatsiginngimmata. Kisianni pingaaruteqartorujussuit fløjiminngaanniit taakku måleqattaaleraluarneri tassani lopperiarnera immaqa aalajangiisooqataavoq tassani taanna oqarneratut qujanaqaaq, kukiiarsimanngimmat pingaaruteqartorujussuaq taanna annaappaa. Kalaallinik isertitaqarnerpaaq uani unamminermi Minik Dahl Høegh. Kalaallit anføreriat. Kisianni aamma immikkut maluginiarneqartorujussuuvoq Uruguayikkunninngaanniit. Ja, tassuuna takusinnaavarput Mili qanoq pingaaruteqartigisoq. Ukiut marluk qaangiupput naleqarnerpaatut MVP-tut taaneqarami. Aamma nalunngilaat kinaanersoq minik. Taamaattumik maluginiarneqarnini atorluarnerusinnaasimagaluarpaa uani unamminermi. Tassani ilani suli pikkorinnerulersissinnaavai. Kisianni qujanartumik Mini aamma akisussaaffimmik tigusivoq aamma anførererput. Uani kalaallit arsaannermi ullumikkut soorlu uteqattaarsimasarput ippassarli. Inussivimmi kalaallit ikiuuttariaqarput. Kalaallit taamatut ataatsimoorsinnaassuseq iluatsippaat. Iluatserujussuarpaat. Isiginnaartut suliassartik suliarivaat. Angutikkiartoraluarmata, siuaraluarmata, pingaartinneqarnerpaaneqarni isiginnaartut suliassaq kiveqataavaat. Kisianni soorunalimi isiginnaartuinnaanngillat arsartugut qanoq eqqarsarteqqitsigineri piareersimatigineri tassuuna aamma takuarput. Aqagu ulloq unammiffiussanngilarput taamaammat aallakaatitsiffigissanngilarput. Aqagu uagut kalaallit unammeqqissapput. Qanoq qasuersaarnissaat qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartorujussuuvoq. Nalunngilara ullumi trænerneqanngillat. Ataatsimoorujuuginnaavinnikuupput pisuttuaqatigiillutik, hotelimi ataatsimoorlutik, eqqissisimaarfissaminnik eqqissisimaarlutik. Imaassinnaasoq aqagu sungiusartilaaraat sakkortunavianngilaq, ullumikkut nukippassuit atornikuuaat, taamaattumik aqagu atorluassuaq ulloq eqqissisimaarfittut, nerilluarlutik, eqqissisimaarlutik, ataatsimoorlutik. Tassa suli unamminerit marluk unammisussaavaat minnerpaamik. Aajuna Akutaaneq aggerniarpoq. Yes, tassa Akutaaneq oqaloqatigilaassavarput. Akutaaneq Kreutzmann, pilluaritsi, pilluarta. Misigissutsit massakkut qanoq ippat? Qiasaqattaarnermi. Naluaraluunniit qanoq oqassanerlugu ingasappoq. Aatsaat taama immaqa nuannertigisumik landskamperput. Uani ilissi Minik Dahl Høegh, assut immikkut isiginiarneqarpusi ilisarisimaneqarassimi aamma sakkortuujususi. Unamminarsimassaaq. Soorunami taamatut inunninngaanniit taamatut qaffasissorujussuarmik, qanormaa, forventningspresseqarluta. Taamaammat soorunami unamminerit tamaavisa 100 procentertariaqarput. Kisianni aamma ilagut takusariaqarpasi Nukakkut, Mikikkut, Angutimmaarikkut, Miilu iserpoq unammineqarani. Taakkoqarsimanngitsuupput, tamatta atasinngitsuugut, ajuanivianngikkaluarput. Kalaallit illersorneqarnersi qanoq isumaqarpa ilissinnut? Isumalerujorujussuuvoq, takusinnaavarsi ingerlaannaq qanoq oqassanerpunga. Ingasatta aatsaat taama nuannertigisumik uanga unammisaqattaarnermi ilaavunga. Ingasattorujorujussuarmik baaniminngaanniit malunnarpoq. Unamminerit tullinnguuttut aamma pingaaruteqarput, Canadamuugaluarpat, Brasiliamuugaluarpat, inuit Nuummiittut maanga Inussivimmi qanoq kajumissaarsinnaavigit? Kikkuugaluarpataluunniit unammisut isiginnaartut atorfissaqartittuaannarpagut. Taamaammat neriuppunga una halli taama inoqartuaannassasoq unamminerit taakkua kingullermik. Taamatut holditut arsarluaqatigiinnersi semifinalimut ingerlaqqinnissinni qanoq atussavisiuk? Taanna ingerlatiinnassavarput, ukiut taakku kingulliit taama arsartarnikuugatta, holdi siulliujuaannarpoq. Ataaseq arsarluanngippat ataaseq tikissaaq taava arsarluarpoq. Taanna holderput atunngippat taava ajugaasinnaanngilaq, semifinalimi atorfissaqartittorujussuarput taanna. Ullut tulliit taava landsholdip susariaqarpoq Muusaaranguaq. Ullut tulliit taakkua ilinniutitut ippassaq ippassaani unamminertik, ullumi unamminertik, angutikkiartuaarnertik, ilinniarfigissuaat, aamma qularinngilara aqagu Frederunik immaqa isiginnaalaarnerit taakkua aamma pissapput, qaqugukkununa iluatsittartoq, qaqugukkununa iluatsinniajortoq. Tassa taakkua sulissutissaat ulloq siullerminngaanniit sulissutigisassaat, aamma suli unamminerit marluupput. Akutaaneq qujanarujussuaq. Isiginnaartut aamma ilissi qujanarujussuaq, kalaallit aatsaat taama pitsaassutigineq imaluunniit ataatsimoortiginertik takutimmassuk. Unamminerni tullinnguuttuni uani TV-mi isiginnaartut maanilu Inussivimmi inuit taamatulli pisariaqartippagut. Aqagu ulloq qasuersaarfiummat aallakaatitsinavianngilagut, aqagu uagut aallakaatitseqqikkumaarpugut, sinilluarisi.